Mau kemana Dedek? Nora? Hai guys, aku lagi mau ke atas, Mas. Saya sama temanku. Mau lihat tamanan Dedek ya? Iya. Oke. Di atas. Banget guys. Ya. Oh enggak itu ya. Hai guys. Wah, perawalannya belum jadi guys. Banjir guys. Hah? Mana guys? Oh, sudah mulai tumbuh nih guys. Tuh. Ini bayam. Kangkungnya tuh. Itu kucing, ada tanaman kucing. Udah bersemi nih guys. Lihat itu guys, ada kucing pipit, hai botak. Banyak. Ya guys. Ini peralon nih guys, mau dibikin semai Buat apa? kangkung ya guys. Aku mana? Nah, ini tenda guys. Nah, ini sama ada burung guys. Ini sama itu. Ini burung guys. Ini bukan Mana namanya burungnya guys? itu. Oh itu tuh. Kena itu ada yang mati apa? Gagak kucing itu. Ini kena ini tuh ada kucing tuh gagai. Iya. Kucing makan dia. Tadinya hewan-hewan itu mati. Gagawa kucing. Oh,